Diphu Lower Tilaji Ward lakha sirkep Longki Inghi arong along Ruptalin karcho mesen pen kepachun. Kre-throk angdeng Sub Junior Boys and Girls All Assam Inter District Wushu Championship Rajiv Gandhi Sport Complex Titabor along pathuponbomlo. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Rasing Jayanti Ketharpi, non birta angton pen arjupon-iktha. Diphu rongsopi asarko arum kedo Ward lakha sirkep Lower Tilaji Longki Inghi arong along 2021 aningkan Thangthang niphai 1 arni pen niphai 7 arni an ni throksi abaha Ruptalin karcho asai alir arlon pen katalonpon abirta KAT News asai hem along nonjong birta nangpale. Diphu Ward lakha sirkep Lower Tilaji Longki Inghi arong along rong asar aphan sar kebat pen ningkan 25 kepleng along pachedonsi Thangthang niphai 1 arni pen niphai 7 arni an mesen ingsamjin pen talon talipon. Ruptalin aningkan aphan amo kebiji aphan pura Karbi ningkan kimi arong aje angbong ason ason kepathu asai angdeng abarim Diphu rongsopi Ward lakha sirkep a Commissioner mate abarim VDC Chairman Hukreswar Bey arideng pensi ingpuponlo. Lapen alangli pen amatsi kepathu kejalin lapen kelang charidun asai along Indra Inghi lapen Babu Singh Teron atum cherap chetodun. Kapathupon ason lake osomar, isomar, sarmar lapen sarpimar atum phamri kachevung, kekat kachepate, kengdongdang kedong, badminton, futsal, sok keset pen chenglok ason ason kachepate padopon. Thangthang niphai 7 arni adap porphai 9 apor malom pen Longki Inghi Village Development Committee mephu Rajen Timung arideng pen lama ingthuponlo. Aphi-thu porphai 9 ra achutim apor malom pen abarim Ward Commissioner mate Ruptalin karcho ameidun mephu Rajen Terang pensi chikimo ajaimek jalinponlo. Kachikimo ajaimek aphi Longki Inghi arong asar lapen alangchor riso basa lapen alangchor pherangke lapen alanglichor atum aphan karcho asai dengpon. Anparta kep angdeng asatlang ke-un athari asami lapen anparta kepathu ahin nong-e kelongdun atum aphan karcho ta padopon. Rat ameipi kepamanpon along Ruptalin karcho tirikam amei amephu Noreswar Bey pen kacharipon amei along kongchunbang Sarthe Rongpi pensi mei kepha alamthe lapen kachetongdun alohi atum aphan kepachinipo apor enlo. Laso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, phapangjang alohi aman pen MDC barim mate SGB Rajeswar Teron, manpeng alohi aman pen founder member Longki Inghi Village Himari Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso, MLA barim Bidya Sing Engleng, kachopha alohi aman pen MAC atum Dorsing Ronghang, Ramsing Timung, Richard Tokbi, Ward number 9 Commissioner Chatra Sing Teron, Ward number 10 Commissioner Lunsing Timung, nominated Ward Commissioner Rengka Teronpi, Ward number 8 Commissioner Rustom Tokbi, DTC Chairman barim atum Rongkehang Hanse, Mohan Tisso, Ward number 9 Commissioner barim mate abarim VDC Chairman Phukleswar Bey lapen Ward number 9 Commissioner barim Rajen Teron pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Arni kangsam porphai 6 apor malom pen Thong Teron chikimo lotun ajo Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron achor asangpi Anu Ingtipi arideng pensi ingpuponlo. Lotun ajo along kachopha alunsepo lapen alunsepi atum lake Sarthe Rongpi, Sangpi Rina Beypi, Ramsing Ingti, Karbi Soul Band, Sot Pherangke, Arak, Excruciator, rap artist Christine Teron lapen Hangkiri Rongpi atum chetongdunsi jumisen jumisen len parjudun. Bokakhat CNB Science College along kacharlidun Howraghat asor BJ Teron Bokakhat ilong akulat along kachonamdam asang kecho pen apok keso pen kedo kethak un-e pen ajok Bokakhat Civil Hospital along se kachelangdam nang abirta KAT News asai hem along birta nangle. Karbi Anglong Howraghat ariso Bokakhat along anam kipi ahem kedo pen CNB Science College along kecharlidun BJ Teron plastic asang kecho long pen apok kaheno ketan parpik ajok Bokakhat Civil Hospital along se chelang nangkoklo pusi charli rapet atum pen pachini. Karbi Anglong ta lason lapuson asang nanglerok tahai lasi kachere kenangsot puta Bokakhat anam kipi ahem along kedo pen lo kacharli Borli A Engleng pen pachini. Lapen laso aputhak Bokakhat along kedo Karbi lo charli asong atum pen police station along lamhoi pidamlo puta birta ritdunlong. Jorhat District Wushu Association atum pen kepatirpi pon along Jorhat Sport Association atum akerap pen Rajiv Gandhi Sport Complex Titabor Jorhat along Thangthang niphai 7 pen niphai 9 arni an nithom abahak 16 angdeng Sub Junior Boys and Girls All Assam Inter District Wushu Championship kepedo pon bom abirta nangle. Jaimek atek pen adap apor lama kangthur pensi kapathu ajaimek pangcheng ponlo. Sub Junior Boys and Girls kachepate kepedo pon bom along Karbi Anglong Wushu kapathu abangphu abangphi atum ta chepatedun. Non mat kepathu kehaidun angthek longdundelang. Sitame pini Sub Junior Girls kepathu pon along kelongdunji alam Karbi Anglong ateran aphan kejapon Wushu coach Mohen Teron lapen manager Rahul Tisso atum pen birta nangpale. Non malomso apor aphan birta amung tonpon sinang. SARA License Holder, Private Security Agency, Regulations Act 2005. Head Office, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more info, contact Bimal Killing, 9390632433, or mail at bimalkillingk7@gmail.com. Phangcho Electronics Diphu Rongkhelan, where you will get multiple gifts items. Sports equipments, school bags, mixture grinders, and any kind of home appliance and much more. Phangcho Electronics, Diphu Rongkhelan. Visit the store now. Phangcho Electronics. Your every move are noticed and will take you to the next level. Ning kachethe do putangte chunvekji. Nangkengkam alongsi nangkai chetheklongji. You can make your future bright from here on. Suri suri adancer atum eson akemang pen. Laso akemang ke kachepahai henlo. Dance Karbi Anglong Dance Season 5. It's your turn. Ru Semsonsing Ingti Talent Hunt Society presents Dance Karbi Anglong Dance Season 5. Audition started all over Karbi Anglong. For more information, contact 6000818947. Dance Karbi Anglong Dance Season 5, only on KAT Television's network. Dihin amol phit puthot birta along vangthulo. Langhin constituency keparlo Sarthe Kro arong along medical asai kam pen Thangthang niphai 8 arni adap porphai 10 apor pen Sarthe Kro arong along chitim abengka keron abirta pherangke Rustom Tokbi pen birta nangpale. Langhin Sarthe Kro arong along chitim abengka keron asai kepedo pon along medical asai kam pen Mohendra Singha, Bhaskar Saikia lapen rat asaiklembang Bidya Sing Ingti atum chetongdunsi Sarthe Kro LP School pathu aklam alongsi ronlo. Chitim alan hemtun 70 ahemtun atum aphan keron asai dengponlo pusi Mohendra Singha pen pachini. Pini abirta abangke la-ansi kangtonpiklo, kardom, dome thakme.